Nos o dda, so Meilir Pritchard dwi wedi swyddog digidol Menter Môn, a dwi'n gweithio ar y prosiectau Wi-Fi yng Ngwynedd ag y Môn rwan. Just rhannu hwn efo chi. Felly, 2018 mae Menter Môn yn gweithio hefo Cyngor Gwynedd i osod y Wi-Fis mewn trefi. Dros y 2 flynedd dwytha, mae rhiant fod yn gweithio o'r trefi yng Ngwynedd, a mae yna 8 system wan i fyny ag yn rhedag yng Ngwynedd. Mae gennym ni un wrthi'n cael ei osod yn Llangefni a cynlluniau ar gyfer o leia 4 arall ar yr ynys hefyd. Felly, da ni wedi bod yn gweithio yn agos iawn efo'r arbenigwyr lleol, a Paul yn un ohonyn nhw, a'r cynghora tref, y cyngor sir, mwyn ffendio'r trefi yma sydd yn addas ac efo'r awch i fod eisiau gwneud rhywbeth hefo'r data yma hefyd. Wrth edrych ar y buddion o beth sydd ar gael o'r system yma, un o'r pethau i'r rhestra postio sydd ar gael, pan mae'r defnyddwyr yn seinio fyny ddefnyddio'r Wi-Fi, maen nhw yn rhoi manylion fel rhif ffôn a cyfeiriad e-bost. A wedyn, os dyn nhw'n caniatáu, mi feda'r busnesau yn y dref yna wedyn ddefnyddio'r data yma i gysylltu efo cylchythyrau a rhyw fath o special offers type o negeseuon ar gyfer y busnesau. Un arall ydy hysbysebu, felly pan maen nhw yn logio mewn i'r system, mae gawn nhw fatha splash screen yn codi. Mae'r busnesau lleol yn gallu rhoi hysbyseb ar hwnna, bod nhw efo rhyw cynnig arbennig, neu bod yna newid mewn oriau agor, a bod nhw eisiau hysbysu bobl amdano fo. Mae yna gyfle yn fama i wneud hynny. A mae rhai o'r trefi yn codi ychydig o bunnoedd ar y busnesau i hysbysebu. Mae'r pres yma wedyn gallu cael ei ddefnyddio i redag y system Wi-Fi yn y dyfodol. Ac un arall sydd y bydd gorau yn hyb i allan ohono fo ydy, da ni'n cael gwybod mwy amdano dwell time o bobl ar y stryd fawr. Os dyn nhw'n ymwelwyr neu bobl sy'n dod yn ôl, a jyst faint amser maen nhw yn dreulio ar y stryd fawr, ac wedyn gobeithio yn gwario mwy o bres yn yr economi lleol. Jyst dangos maps ydyn ni chi dyma nhw'r systemau sgynnon ni. Mae heina yn y glas sydd wedi cael ei gosod ganddo ni. Mae yna 8 yng Ngwynedd, a mae'r un glas yn Llangefni wrth yn cael ei osod rwan. Yr ei oren ydy rhai ar y funud sydd wedi cynllunio ar gyfer yr ynys yn y flwyddyn nesaf. A wedyn mae yna un coch yn Gaernarfon sydd yn system sydd wedi cael ei osod gan Telemat, cwmni o Chrab Aberteifi. Ond da ni wedi cael caniatâd gan Cyngor Tre Gaernarfon i fabwysiadu'r data yma i mewn i system Patrwm, fel bod ni'n gallu defnyddio'r data yn lleol. So, ar hynny, mae drosglwyddo drosodd i Paul iddo fo gwneud demo o'r system y gyfer ni. Diolch, Meilir. Na i wneud tamad bach mwy o cefndir i be mae Meilir wedi mynd ar draws. So, os dwi'n just rhannu'r sgrin rwan. So, i pawb yn medru weld hyn pan mae'n dod i fyny rwan. Ydy pawb yn weld hwnna? Map o Pwllheli? Oce. So, da ni jyst eisiau egluro un o ddau o'r pethau cyn dangos i fyny'r system Patrwm. Mae hyn yn enghraifft o un o'r systemau ni ar un yn Pwllheli. Dwi'n gobeithio bod pawb yn medru weld y lliw wahanol. So, be mae hyn yn dangos i fyny ydy'r ardal lle mae pawb yn cael gwasanaeth Wi-Fi literally ar pob stryd, pob cornol. So maen nhw'n medru cerdded o fanna, maen nhw'n medru cerdded o'r top, reit top stryd fawr, reit i lawr at y maes Pwllheli. A da ni'n medru weld pa access points maen nhw wedi defnyddio, y sbotyn bach las yma. So hon ydy'r ardal. So pan ni'n siarad amdan dre, mae trefi clyfar.
ar hyn o bryd efo'r system o Wi-Fi, dyna di'r syniad ni o beth mae Pwllheli yn golygu. Mae gen ni llun rwan o'r devices da ni'n defnyddio yr access points. Dyna be mae pobl yn gael mynediad i'r Wi-Fi. Dwi'n meddwl yn Pwllheli o'n ein gynnu ni dros 18 ohonyn nhw. Rwan ta, be da ni'n neud efo fo? Analytics. So, i ddeud y gwir, mae'r enw Patrwm yn deud pob dim. Mae'n sut da ni'n medru darganfod yr patrymau be mae pobl yn neud yn y dre. Fel mae rwan, dyna beth sgynny ni. So, efo'r system, wel, cyn Patrwm, dyna beth oedd gynny ni. Pan oedd pobl yn logio i fewn i defnyddio'r system Wi-Fi, oedd ni'n medru gofyn cwestiynau iddyn nhw. So, oedd ni'n gwybod male, female, yr oedran nhw, o sut oedd nhw wedi logio fewn efo Facebook neu o'r sgrin, ac hefyd pethau fel rhesymau'r ymweliad, oedd nhw'n dod i'r dre i siopio, oedd nhw ar ei gwyliau, pethau fel yna. So, fydd Patrwm yn neud yr un peth yn ystod y blwyddyn newydd. Ond y problem oedd ni dim yn gwybod dim byd amdan pobl oedd ddim wedi logio fewn i'r rhwydwaith. Ac mae hwnna, fel arfer, mae yna llai na 10 allan o'r 100 yn defnyddio'r system o Wi-Fi. So oedd na 9 allan o'r 100, 90 allan o'r 100, oedd ni'n gwybod dim byd o gwbl. So, be nathon ni oedd creu system Patrwm. A be mae hwnna'n neud ydy mae'n cyfri'r y nifer o devices. A be da ni'n golygu efo devices yw rhyw fath o ffôn symudol, tablet, laptop, rhywbeth sydd yn digidol a sydd yn defnyddio Wi-Fi. A rwan, da ni'n medru cyfri y nifer o devices. Da ni'n gwybod bod mae hynny ddim yn gyfartal â pobl, ond mae'n rhoi syniad arbennig o dda i ni. A da ni yn dechrau wneud gwaith calibration yn Frongoch, yr canolfan arddio yn ymyl Caernarfon, i deall mwy amdano y wahaniaeth rhwng y nifer o pobl a'r nifer o devices. A dyma ni, na i mynd yn syth rwan i Patrwm. Dwi'n gobeithio da chi'n dal weld y sgrin. So, hon ydi Patrwm. OK, da chi'n weld hwnna, Rian? Ie? So, mae'r map yma yn yr un adlewyrchu'r be mae Meilir wedi dangos i ni. Mae'r map yma yn dangos y nifer o'r access points ar pob dre, a mae hyn yn rhoi rhyw cyfanswm y nifer o pobl ar draws y trefi yng Ngwynedd ar hyn o bryd. Mae'r system yn cwbl dwyieithog, so os eisiau newid i Saesneg. So mae'r system yn gweithio yn y 2 iaith. Ni'n symud nôl i'r Cymraeg. Ac be sgynny ni o dan hyn ydy pob dre. So un peth, a mae hyn yn amlwg ar y 2 trefi yma. Da ni ddim eisiau cymharu hafala and pairs. So mae'r 2 dre yma, Bala a Beddgelert, maen nhw'n cwbl wahanol. Fel canol dre, mae Beddgelert, mae'n lot mwy o ymwelwyr, mae'n ddim gormod o siopa, bwyd a pethau fel yna. Ond mae Bala, mae hwnna'n dre farchnad, a da chi'n weld yn syth dros y cyfnod o mis Hydref trwy at rwan. Mae yna patrwm cwbl wahanol yn y defnydd. Dim ond yr niferau pobl di hon. Ac os da chi'n symud i fyny ac i lawr, da chi'n weld beth da ni'n galw'r dwell time. Faint o amser oedd y pobl neu'r devices yn gwario yn yr ardal rhwydwaith. So fel enghraifft, ddoe, oedd na 170 yn gwario llai na 10 munud, rhwng 5 a 10 munud, ac mi oedd na dros 100 o pobl yn gwario i fyny at hanner awr yn yr ardal yr rhwydwaith. A da chi'n weld y median yn fanna.
Mae hwnna'n lot, mae hwnna'n 20 munud yn llai na'r y cyfnod mae pobl gwario yn Beth Gelert. Os da ni'n symud i fewn, nawn ni symud i fewn i Bala. So os ti'n clicio ar y dre, da chi'n gael mwy o manwl dros canol y dre. So mae hwn ydi heat map, be mae hwnna'n dangos ydy'r faint mor brysur oedd yr access point, so da chi'n cael syniad o'r yr ardaloedd brysur yn canol y dre. Ac yn fan hyn, mae gennym ni'r be nath ni weld o blaen, ond o dan hyn rwan, da ni'n cael y nifer o unique visitors. So mae hyn yn rhywbeth sydd yn dangos i ni yn Bala oedd na just bron iawn i 300 ar yr 22nd, ac os da ni'n mynd i ddoe, mi oedd dim ond just llai na 150 o ymwelwyr yn y dre. Os da ni'n clicio ar hwnna, dwi'n gobeithio fydd rhywbeth yn digwydd. Dwi'n defnyddio system wahanol i hon, so dyma ni. So mae hyn rwan yn dangos yr oriau'r y diwrnod, so da ni'n weld rwan y nifer y pobl oedd yn y dre 8 o gloch yn y bora, ac y maint amser nath nhw gwario yn y dre. Mae yna ddim partis yn mynd ymlaen yn Bala ar hanner nos. Mae hwnna'n just rowndio i fyny y ffigurau diwrnod gynt, so da ni'n tynnu hwnna i ffwrdd. Ond ie, mae hwnna'n dangos i ni mwy o manylion, ac ar ôl y lockdown, ar ôl y tafarnau rwan wedi cael eu cloi, da chi'n weld yn syth ar ôl 10 o gloch, mae'r lle yn dawel ofnadwy. So ie, dyna ni. Mae hyn rwan, dyfodol, da ni'n gwneud lawer iawn mwy o waith ar hyn. Peth cyntaf, da ni wedi dechrau gweithio efo synhwyddion safon aer. So mae gennym ni un yn barod yn Nghaernarfon sydd yn mesur particulates. So fel enghraifft, pethau o'r exhaust ceir diesel neu hefyd pollen. A da ni'n symud hwnna i fewn, a be da ni eisiau gwneud efo hwnna, wel, be da ni wedi dechrau wneud yn barod ar hwnna ydy cymharu hwnna yn erbyn y nifer o devices sydd ddim yn gwario mwy na 5 munud yn y dre, achos fel arfer, fel enghraifft yn Bala neu yn Porthmadog, devices sydd ddim yn aros yn canol y dre am mwy na 5 munud. Mae yna siawns dda bod nhw mewn car, so os da ni'n wedyn cymharu'r lefelau particulates ar yr un cyfnod, da ni'n gobeithio weld os na patrwm rhwng hwnna. Da ni'n datblygu'r syniad y synhwyddion awyr i cymryd i fewn nwyddau wahanol fel ozone a nitrogen dioxide. So mae hwnna'n cael ei datblygu rwan. A hefyd, da ni wedi dechrau gweithio efo'n bins. So mae rheina'n medru deud i'r pobl sydd yn cyfrifol dros y gwasanaeth pryd fydd y bin yn llawn. Ond be da ni eisiau gwneud efo hwnna hefyd ydy dechrau weld y patrymau rhwng nifer y pobl sydd o gwmpas y bins, achos mae gennym ni'r gwybodaeth rwan yn barod, a i helpu y pobl sydd yn gyfrifol i ddeud mae'n edrych fel fydd y bin hon yn llawn mewn awr a hanner. So da ni ddim yn cael problemau lle mae'r bin yn llawn a mae pobl yn dal i roi'r ysbwriel yn y bin. So rheina hefyd, mae yna lwyth o synhwyddion eraill, ond mae'r ddau enghraifft yna ydy fath o synhwyddion da ni'n dechrau gweithio yn barod. Oce. Di hwnna'n... So, pob tro dwi ddim yn gwybod mewn Zoom sut i stopio rhannu'r sgrin. So, dwi'n tynnu hwnna i ffwrdd, lle di Zoom di mynd. Diolch, Meilir. Ti dal angen stop sharing, Paul. Ie, ond mae ddim yn dod i fyny. Dwi'n defnyddio Mac, cofio. So,
Na i adael ac a share screen. Na i trio na, mae ddim yn adael I fi. Sgen rywun gwestiwn I Paul neu I Meilir? Yes, I do, if possible, please. Hi, Nick. Yeah, so we're in Bethesda. I'm in Bethesda, and we currently have access to the Connectify, the first screen, which was the Connectify data, which is logged in users. I did see a screen there for Bethesda. Is Bethesda connected with the Patrwm system? Yes. Okay, so are we able to get that data, or do we have to pay? No. I'll send you the website, the link, and you can have a look at it anytime you want, daily, weekly. It's up to you. Fabulous. Okay, yeah, brilliant. Thank you. Okay. Bet, felly, a ni ymlaen i'n gwr gwadlu cynghorydd Clive Davies am y cyflwyniad be maen nhw wedi bod yn gwneud yn Aberteifi. Clive, drosodd I ti. Sorry. Rhian, ymddiheuriadau, diolch am y cyflwyniad hynod diddorol. Mae'n ei ofn bod gyda fi gyfarfod arall am hanner awr 7, ond fyswn i falch iawn o weld cyflwyniad Clive eich os chi'n medru anfon y sleids o gwmpas wedyn. Ac os oes gen Clive unrhyw syniadau penodol, be fedra ni, Dwina a Selwyn Griffith yma, dau yn gynghorwydd o Borthmadog, o'r gwaith fedra ni fel gynghorwydd wneud I hyrwyddo Patrwm ac I gael y defnydd gorau. Mwy na hapus I ddweud hynny, ond diolch yn fawr iawn am eich gwaith hynod diddorol, ac plis cadwch mewn cysylltiad. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Nia, diolch. Iawn. Mae'r sleidiau da fi yn Saesneg, ond fi'n hapus I siarad yn y Cymraeg trwy sleidiau, os mae hwnna'n iawn, ti'n fi. So, na I siario nhw nawr, diolch ma'n eiliadau. Reit, gobeithio chi'n gweld y sgrin nawr am Aberteifi. Ie, good, diolch. Reit, so, na I just symud mlaen de, just rhoi bach o cefndir amdano ni, o fi. So, ie, cynghorydd Clive Davies, dwi wedi dod, cael ei eni yn Aberteifi, a dwi wedi bod yn fair y dre dwywaith nawr, hwn yw'r ail waith I fi fod yn fair. A fi hefyd yn cynghorydd sir yn cyngor sir Ceredigion, am Plwypen Parc, Filltir Sgwâr gytre gyda teulu o ffermwyr, na ble dwi'n dod o cefndir I, ffarmo, credwch yn byd o. A fi hefyd nawr yn pencampwr digidol am y sir yn Ceredigion, sydd yn rhywbeth sydd eitha dda I fi, achos dwi'n llun wedyn pwysio ymlaen yn gwneud cwpl o pethau dros y sir wedyn, dim just fel fydd i'n gwneud yn Aberteifi. Dwi'n hefyd aelod o partneriaeth dre, gath I creu nôl yn 2016 pan o'n i'n Mair tro diwetha. A mae hwn yn fel fforwm wedyn I trafod syniadau gwella'r dre a sut gallwn ni helpu dre a datblygu'r dre, fel mae Dafydd wedi sôn am beth I perswgrwydd canol dre y dyddiau yma. A rai o pethau nathon ni wneud wedi datblygu y system diwyfr yma a analytics nôl yn 2016, a hefyd nathon ni creu app am y dre, a hefyd mae hwnna gyda analytics tu ôl iddo fe. So dyma ni nôl yn 2016, dwi lot fwy ifanc prynu nôl, prynu fel chi'n gweld, a mae'r system diwyfr rodwn ni fyny yn y dre prynu, a hefyd dyma'r app gath I lawnsio hefyd. A gath I ariannu wedyn gan yr European Union, gan Ewrop, ynglyn â creu'r 2 system yma wedyn yn y dre. Felly ni'n cael data wedi mas o hyn, fel sy'n cael ei trafod gan Paul a Meilir yn Patrwm, ni'n cael yr gwybodaeth mas o'r diwyfr, gwybodaeth mas o pobl sy'n defnyddio'r diwyfr, yr app unan, a hefyd, fel sy'n cael ei trafod y gweud, ni'n mynd I hefyd edrych mlaen nawr dros y sir a Aberteifi ynglyn â defnydd Internet of Things a lor o wan gyda sensors ac yn y blaen. A mae data yma wedi cael ei cynnyrchu wedyn yn berchen i'r cyngor dre Aberteifi wedyn am gwelliant ar gyfer y dre a'r siopau dre. Felly mae, fel sy'n cael ei dangos yn barod gyda Patrwm, mae yna system diwyfr dros y dre gyd, so dyma llun o'r elfen o'r dre sydd gyda'r diwyfr trwy dre gyd. A chi gyda fel sgrin logio mewn os chi'n moyn defnyddio'r diwyfr, a mae yna opsiwn I chi wedyn
i fod yn rhan o cyrchlythyr cwarterol. Na dwngos cwpl o slidiau am hynny nes mlaen. Mae tua 2,500 o bobl ar hynny ar hyn o bryd. So ni'n gwneud defnydd o hynna ar hyn o bryd ar gyfer Nadolig. Mae'r app wedyn, gath ei datblygu yn un pryd. Mae hwn ar gael ar wahanol platfformau. Mae ar gael am gyfer Apple neu Google. A mae hwnna ar gael y ddwytho Cymraeg a Saesneg. A mae'n rhoi gwybodaeth yn ynglyn â pa siopau sydd ar gael, lle fydd i fwyta, lle fydd i ymwelwyr yn mynd yno, mynd am taith rhwng y dre, a'r hanes, a pa digwyddiadau sy'n digwydd yn flynyddol. A mae fe cael ei newid bob tro mae siop yn agor, neu yn cae, neu mae rhyw digwyddiad ychwanegol yn digwydd yn y dre. Rhaid fi weid, eleni, wrth gwrs, mae digwyddiadau boeth a dywel, wrth gwrs gyda'r sefyllfa, yn gobeithio blwyddyn nesaf bydd pethau yn waniaeth yna fe. Hefyd mae yna beacons da ni trwy dre, a mae rhain yn gweithio gyda'r app, a hefyd rai o'r systemau diwyfyr. So mae rhain yn rhoi gwybodaeth i pobl ymwelwyr yn cyffredinol, dyn gwrmod yn nhw, mae rai yn rhoi gwybodaeth am siopau. So mae un siop ar enw Tonnau Surf, a mae Ben sy'n rhedeg y siop yn ni. Mae fe gyda gwybodaeth am pa treithu lleol sy'n gan dda ar gyfer mynd surfio. So os chi yn pori o flaen y siop am cyfnod o cwbl o funudau, mae'r beacon yn sylweddoli bod chi'n sefyll yna, a mae fe'n danfon neges i'ch ffôn chi gweud, ewch mewn y siop fan hyn, a mae Ben yn gallu rhoi gwybodaeth i chi am y treithau lleol gorau i mynd at. Hefyd mae yna beacon i gael o gwmpas ardal y castell er enghraifft, a mae hwnna'n trio tynnu chi mewn i ymweld â'r castell i gweld ynglyn â'r Algwydd Rhys a fan hyn dechreuodd yr Eisteddfod Genedlaethol gyntaf ac yn y blaen. So mae yna cwpl o beacons o gwmpas y dre, dim gormod o'n ochos, neu bydd y ffôn chi'n mynd ping, ping, ping trwy dydd, a sa'ch chi'n mynd gormod o bobl, neu bydd nhw'n troi ffôns nhw off. So, dyn nhw'n dyddio wedyn, fel sydd gyda Patrwm, i cael y gwybodaeth mas o'r system diwyfyr yn dwngos y traffig sy'n mynd dre, y faint o bobl sy'n dod trwy dre ynglyn â amser maen nhw'n aros. So fel Patrwm, beth dwi'n edrych am pam fi'n edrych ar y data yw bod pobl yn aros o leia awr yn y dre. Yr awr air, felly chi'n gweud, mewn ffordd, chi'n gwybod wedi bod nhw wedi prynu o leia un peth yn y dre, a falle bod nhw wedi mynd a talu am rhywbeth ychwanegol, falle bod nhw wedi mynd am dilladi'n, a wedi mynd am coffi neu rhywbeth allu ar ôl ni. So, beth fi'n trio bod tro gweld, i gweld bod ni'n codi'r dwell time, fel mae'n cael ei weid. Hefyd, faint bod aml pobl yn dod yn y dre, a hefyd, oedden nhw'n ymwelwyr trwy gyntaf maen nhw'n dod i'r dre, neu maen nhw'n dod drwy yr wythnos, unwaith y mis ac yn y blaen. So mae Patrwm yn dangos lan hefyd. A pa diwrnodau sy'n brysur yn Aberteifi? Ni'n gwybod taw Gwener Sadwrn yw'r diwrnodau fwy o brysur, a Dydd Llun a Dydd Sul wedyn yw'r rhai fwy o tawel ar hyn o bryd. Hefyd dros cyfnod un diwrnod, pa rhan o'r diwrnod sy'n brysur? Mae fe ar hyn o bryd rhwng 10 a 3. A hefyd pwy rhan o dre sy'n mynd yn fwy prysur. A hefyd gyda'r defnydd y diwyfyr wedyn, faint o bobl sy'n logio mewn i actually wneud bach o waith pori. A pa defnydd sy'n cael ei wneud yn cyffredinol. A ar hyn o bryd, y pethau fwy o poblogaidd mae pobl yn defnyddio diwyfyr yw yr cyfryngau cymdeithasol, Facebook, TikTok, gridwch yn y byd, mae hwnna'n dechrau cleimo nawr, a hefyd Instagram. Na'r 3 top sy'n cael ei defnyddio. So mae'n dangos wedi fod bwysig mae cyfryngau cymdeithasol ar gyfer siopau a canol dre ar hyn o bryd. Wedyn, gyda'r app wedyn, mae'n dangos i'ch ti Patrwm o beth sy'n boblogaidd ynglyn a pori'r app, so pa llefydd, pa fath o blas maen nhw'n moyn y dre, yn edrych ar hanes, yn ymwneud â'n lle i fwyta, pa llefydd bwyta sydd wedi bod yn fwy poblogaidd. Wedyn, gyda defnydd a ble mae pobl yn dod o pa wledydd maen nhw'n dod o, mae rhai o pobl yn dod i Aberteifi yn dod o ardal Llundain a Lawffra ar hyn o bryd. Sym lot o pobl yn dod o Gwynedd, mae eisiau newid ni fi'n meddwl. Mae eisiau chi dod lawr i gweld ni'n Aberteifi fwy aml. Hefyd pa wledydd mae pobl yn dod o tramor a fath o oedran chi siarad beth hefyd. So achos bod y system wedi bod da ni ys 2016, ni wedi bod yn dyla y gwybodaeth, so mae data da fi fan hyn o 18 ymlaen. A felly chi'n gweld y waniaeth mae'r pandemig wedi gwneud eleni gyda'r llinell gwyrdd na ynglyn â'r ymwelwyr i'r dre. Wrth gwrs, hwn yn cyfnod clo wedyn rhwng Mawrth i tua Gorffennaf, Rawedd, Shielding, tal Awst, yna fe.
Ond dath yn ôl, go dda dros y haf dyn ni'n Aberteifi, ond yr nifer yn y dre yn cyffredinol gyda pobl lleol yn cynnwys, yn lot y sielach eleni na'r patrwm arferol y dre. Ond hwnna eto to gyda pobl falle fwy ofnus sy'n dod mewn y dre, a hefyd y busnes o'r shielding, hynny fe. So dyna llun o'r dre yn Gorffennaf, fi'n meddwl fyna. Deceidodd, penderfynodd y Cyngor Sir Ceredigion cau'r canol y dre am cyfnod o 2 neu 3 fis i alliogi'r pellter am pobl. Felly with y dwel time yn uchelach wedyn, a wedi mis i parcio hefyd am ddim, so oedd hwnna'n helpu bach hefyd. Oedd hwnna'n dwngos drosto. Fel gath Paul i weid, ni hefyd edrych ar sut y gallu ni defnyddio sensor ar gyfer y safon, yr ar, sŵn. Ni hefyd edrych ar trosiant busnesau Siwmon yn patrwm gyda'r niferoedd yn y dre ac yn y blaen. A hefyd yr safon yr ar ac yn y blaen. So mae hwnna'n rhywbeth ni'n edrych yn y trefydd yn Ceredigion. Rhywbeth reit ar y cychwyn ar hyn o bryd. Ond mae Gwynedd, mae Dafydd a finne a mae grŵp IoT fel ni'n galw yn sefydlu pethau yma, ni'n dysgu wrth yn gili, a mae dipyn o pethau diddorol yn dod mas o'r peth. So, defnydd wedyn o'r data yma. Dwi'n ambell waith rhoi rhywbeth ar trydar, i roed y ffigurau ac yn y blaen, so pan dath yr Eisteddfod nôl y llunau gyfer gwyl fawr ac yn y blaen, wnawn i chi gweud ystadegau ynglyn â faint o pobl yn y dre, a faint o defnydd oedd y effaith ar yr economi ac yn y blaen, oedd yn rhoi boost i'r economi nos y dre ac yn y blaen. Hefyd mae yna digwyddiadau, felly mae datganiadau gallu gweud oedd gymaint hyn yn y dre, gathon ni llusau eraill llunau, a niferoedd fawr yn dod mewn i'r dre o tramor a werddon ac o rhan eraill o Cymru a gyfer digwydd yma, a mae hwn wedi'n helpu wedyn, achos gath hwn yn rhannol ariannu gan Llywodraeth Cymru, a maen nhw'n gallu gweld ystadegau wedd yn gwneud effaith ar yr economi lleol wedyn, i hawlio'r arian am wneud y digwyddiad. So gyda'r cylchlythyr, mae pobl gallu mewn a roed yr e-bost mewn yn fod yn rhan o cylchlythyr. So daff o pethau sy'n cael ei danfod mas yn cwarterol. Un diweddaraf fi wedi gwneud yw 100% Aberteifi i cael pobl i prynu Nadolig yn Aberteifi 100%. Felly mae yna restr o tua 60 o siopau wedi cael ei restru gyda siopau ar-lein nhw a hefyd tudalennau Facebook yn y blaen. So mae hwnna wedi cael ei danfod mas i'r 2000 ac nath opto mewn i'r cylchlythyr ar y diwifr. Yna beth sy'n dda, mae'r ystadegau sy'n dod allan, a dwi'n defnyddio rhywbeth o'r MailChimp fel yn cael ei weid nhw, rhywbeth hollol am ddim os chi'n mynd edrych mewn i fe. Mae fe roed ystadegau ynglyn â faint o pobl sydd wedi dweud os am mae'n rhagor o gwybodaeth wrth y dre yma. Ond mas o'r tua 2000, dim ond 3 sydd wedi opto allan. So mae'n dwngos bod nhw yn gweld fath o, maen nhw moyn gwybod am Aberteifi. Dim ond un o'r cwarter ni wedi anfon y gwybodaeth mas. Dwi ddim yn fel spam yn dod mas bob wythnos yn nhw. A chi'n gwneud defnydd o hynny wedyn ar gyfer digwyddiadau hefyd. So ni hefyd ysbysebu'r digwyddiadau. So, yn 2017-18 nathon ni ychwanegu digwyddiadau i'r dre, ble yna gap yn y calendar y digwyddiadau flynyddol. Felly chi'n gweld fyna nawr llusennau'r Lantern Parade ni. Mae hwnna ymlaen eleni, ond dim fel hyn. Bydd yna fath o beth yn y castell, ble mae'r tocynnau mae pobl yn mynd rownd i weld yr lanterns gael eu creu yn y castell gyda'r busnes Covid yn cael ei reoli ac yn y blaen. Carnifal y dre, dath hwnna nôl yn 2017 hefyd, miloedd yn dod i'r dre, achos tro gynta ers, fi'n meddwl 2000, dath y carnifal nôl i'r dre. Hefyd, y lleisau eraill, a gath hwnna darlledu ar Ysbrydorec dros y tair noswaith, a wedyn yr Ras Borelli gan y cwmni lleol Mantle Beer wedyn, nhw wedyn yn talu amdano hwnna wedyn. A un o'r pethau sy'n dda i fi wedyn fel mae'r dre hefyd mewn ffordd fel cynghorydd yw bod na nawr pecyn o cymorth gallen ni roed i busnes nwy sy'n moyn dod mewn i'r dre. So mae'r busnesau yma gyd yn cael y gwybodaeth, maen nhw gallu hefyd mynd ar yr app, maen nhw'n mynd ar y wefan Aberteifi,
Mae yna hefyd taflen gyda ni o'r map y dre, maen nhw'n gallu cael ei roi arno. Mae hwnna'n cael ei uwchraddio bob yn ail flwyddyn, a mae'r app yn hefyd yn uwchraddio fe. Mae'r Cyngor Sir, wrth gwrs, fel Cyngor Sir Gwynedd, dwi'n siŵr, yn cefnogi a helpu busnesau ynglyn â trwyddedu gyda blaen neu cynllunio. A mae hefyd Busnes Cymru wedyn gallu rhoi drwy fath o cymorth ynglyn â staffio neu polisïau ac yn y blaen. So mae ni'n bod tro'n rhoi y peth llawn i busnes i mwyn agor. So yn yr 3 mis diwetha, ni wedi agor 4 siop nwy wedi agor yn dre. A dwi fel Mair wedi bod yn rownd ar Chines wedyn yn torri'r riban yn nhw gyd sydd yn gret i gweld. Wrth gwrs, ni'n clywed y newyddion heddi bod peacocks yn cael, so mae un siop peacocks dyn ni. Ond beth sydd ddiddorol yn Aberteifi, mae rhan fwy o siopau sydd gyda ni, siopau annibynnol yn nhw, dim lot o chains. Mae cwpl o chain stores da ni, ond dim fel ni. So gyda'r data wedi, mae penderfyniadau gallu cael ei wneud gan y Cyngor Sir. Mae Cyngor Sir yn bod yn defnyddio'r data yma ynglyn â defnydd ar gyfer y busnes Covid, ynglyn â niferoedd yn y dre, a dylwn nhw cael hewl yn y byd ac yn y blaen. Cyngor Dre wedi ni'n defnyddio ar gyfer penderfyniadau buddsoddi mewn i pethau fel nes i ail-wneud y maes sgrialu, skatepark, ariennir, Lantern Parade a'r Carnival, The Voices ac yn y blaen. So mae hwnna'n helpu ni profi bod yr angen mas na a cyfynhau'r arian sy'n cael ei buddsoddi mewn i'r pethau yma. Felly mae hwn mewn ffordd yn helpu cefnogi'r sylwadau a penderfyniadau sydd cael ei wneud lefel siop, berwyd sydd gyda, mae'n gwybod trosiant ynglyn â dre a patrwm a pa stoc i cael ni a faint o stoc, a hefyd lefel Cyngor Dre a Cyngor Sir hefyd. So dyma llun o fi echddo yn agor o siop diwetha, sef Burns Pet Nutrition, dath nhw mewn i'r dre. A reswm fi roi hwn lan, jyst roi'r enghraifft i chi, where John Burns sy'n rhedeg o siop na, yn ddim yn sylweddoli bod ni'n gwneud yr data yma yn y dre, byddai'n meddwl bod e'n wrth o beth byddai'n meddwl gret. So mae fe nawr ar y restr. Mae 120 o siopau'n cael y data yma bob mis. A maen nhw'n defnyddio wedi wneud penderfyniadau fel wedi gweud. So wedi sydd John, well, we had 130,000 in Cardigan over the summer. And I wedodd e straight away, that means there's 43,000 dogs, wedi dde. Achos mae'n gwybod bod un o bob 3 mae'n debyg, gyda ci mae'n debyg, mae'n un yn gwybod na. So wedi'n gwybod wedi, faint o cwsmeriad potential wedi ag dros y haf yn Aberteifi, gos mae un o bob 3 gyda'r ci dyn nhw. So wedi'n gwybod wedi, yn y patrwm fel a gyda hwn a gyda patrwm flynyddol Aberteifi, wedi'n gallu gweld wedyn gyda'r siop nwy yma, beth yw'r effaith yna fe fel potential busnes yn y dre. So dyma'r gwybodaeth fel i'n gweud yn cael ei mas i'r siopau gyd. So dyma just blas i chi o patrwm. Fi jyst yn tynnu reid y gili ynglyn â'r patrwmau lan lawr ac yn y blaen, beth mae'r app yn gweud, pryd mae'n brysur, pa mae digwyddiadau ymlaen, byddwch yn barod ac yn y blaen. Fi'n gweud o siopau, reit, mae yna cruise yn dod mewn o Americanwyr yn Abergwein mewn 2 wythnos, byddwch yn barw. Rhowch fflag America tyfas y siop i tynnu nhw lawr y siop chi. So mae gwybodaeth dim jyst yr analytics, ond beth arall sy'n mlaen i tynnu pobl mewn i dre a lan y stryd atoch chi. So dyma'r enghreifftiau fath o pethau mae pobl yn gweud sy'n rhedeg siopau. Dyma ni Tom, un o'r bwtsieriad y dre. Mae fe licio'r basics. Mae'n gweud, good bod ni'n cael Wi-Fi yn y dre. Na fe, lyflu. Mae Catrin Osian rhaid y crwst wedyn, maen nhw yn edrych ar yr ochr cyfryngau cymdeithasol, pan maen nhw'n patrwm agor y cae, a maen nhw'n gwybod wedyn i niferoedd faint o pobl sy'n aros yn y haf yn hirach y byd nos, felly maen nhw'n gwybod pa diwrnodau sy'n well. So, beth hwnnw wneud, nos Ioen ys Wener yn aros ar agor hwyrach, a roi drwy fath o bwydlen wahanol y byd nos wedyn, achos nhw'n gwybod bod pobl aros yn hirach yn y haf ar y nosweithio ni. Rod wedyn y Myndos, mae fe licio gweld y patrwm a siwt mae hwnna effeithio gyda trosiant y siop a fath o pobl sy'n mynd i'r dre ynglyn â demographics ac yn y blaen. Jackson lawr yn tipi, mae fe licio'r ffaith bod e'n gallu gweld peth yn fwy visual. So, un o'r pethau ni wedi dysgu dros y blynydde o roed y data yma bob mis, ni wedi newid o fod just niferoedd y ffigurau i fwy fel patrwm, graffig ac yn y blaen, fe bod nhw'n gallu gweld y patrwm dros y cyfnod wedyn. Ann wedyn, wedi hi licio'r cael gwybodaeth ynglyn â'r cruise ships. Wedyn, 4 cruise ship o dod mewn i Abergwein, ar Almaen, America, sa'n cofio ble arall, South America hefyd, fi'n meddwl. So wedi hi wedyn yn gallu paratoi, achos mae Crafters Cwtch pen arall y dre.
So, wyn nhw'n cael ei gadael off ar y bus yn Castell Aberteifi, a wyn nhw'n cael yr app cynder off y cwch yn Abergwein, a wyn nhw'n llwytho'r app wedyn ar y bus, wyn nhw'n hanner awr yn edrych trwy dre Aberteifi ar yr app. A we Crafters Cwtch wedyn yn un o'r pethau wyn ni wedi gweithio o'r gaid, pan deudi mewn i Aberteifi da'r criw ma, gweithio nhw'n mynd lan am Crafters Cwtch a galwch mewn fan hyn a fan hyn a fan hyn a fan hyn. So, beth wedi sydd wrth an i wneud ar siopau pen yna dre, tynnu'r pobl trwy dre, wedi roed fflag America tu fas y siop. So, oedd yn gret wedyn. So, wna'n ddim gweud y BBC Trump a pethau fel la, ond wna'n jyst tynnu pobl mewn trwy dre wedyn i cael nhw i cerddo'r stryd, achos mae stryd hir gil gyda ni yn Aberteifi. Ond i'n geraint wedyn, i gweld y waniau sy'n neud pan mae parcio am ddim. Mae parcio ddim wedi bod dan i dros y haf. Bydd hwnna siwr fod dod i ben rhywbryd ar ôl Nadolig. Bydd yn dwngos waniaeth, o, di fe'n ei waniaeth i'r dre ynglyn â dwell time. Di pobl yn aros yn hirach os oes eisiau nhw wwtio y cloc wedyn ynglyn â mynd nôl, ac nhw'n aros hirach yn y dre ac yn y blaen. A Suzy'r un peth, mae Ico edrych ar yr un fath o peth ynglyn â cyfnod, mae pobl yn aros, achos mae hi'n redeg caffi a hefyd cyrsau crefft ac yn y blaen, a bod eich cynllunio ymlaen llaw gyda bath o data sy'n dod mewn. A Jonathan redeg castell wedyn, mae fe y dyrodeb ynglyn â'r tymor hir, patrwm hirach, ynglyn â oriau agor y castell. So, ar un o bryd mae'r castell wedi lleihau oriau, achos bod ni'n gallu gweld bod niferoedd yn llai hefyd yn y dre. A Tom wedyn, Ben, sori, mae fe defnyddio fwy o'r cylchlythyr cwatero nawn ni'n gweud, mae fe roed offers arno fe ynglyn â pa discounts felly roi ymlaen ynglyn â Nadolig wedyn. A mae fe wedi lawnsio ei wefan nawr tonaisurf.com. So, be nesaf? Gobeithio bod ni gallu cael ymlaen yn defnyddio'r data yma, gwella sgiliau digidol y siopau dre, achos dim pawb lan i'r safon rai o pobl wedi siarad fyna. Creu rhyw fath o dashboard am y dregi gyda'r sensors ac yn y blaen, fel wedd Paul yn siarad beth ti. Dwi hefyd edrych ar gobeithio cael defnyddio fwy o egni lleol. Mae yna biodigester, solar farm a gwynt da ni o fewn o dre sy'n cynhyrchu 4.5 megawatts. A dwi'n gobeithio bod ni fel dre gallu shifto draw i hwnna trwy prosiect dwi'n gwneud gyda, leader law fan hyn yn gweud y gwir, bod y dre unan falle yn fwy carbon neutral. So un o pethau fi'n gwneud yn mair i hwnna wedyn. Bod y dre wedyn yn tynnu pobl fwy engaging, relevant, diverse, fe fi'n gweud fyna. Bod pobl yn fwy, mae siopa mynd i fod yn fwy hamddenol mewn ffordd, beth gorau i gweud. Dim jyst mewn i siop, chi'n enjoyo chi'n dod mewn i dre a cael blas o wahanol ardaloedd yn y dre. Yna cwbl.